أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akhinal mukarram, dane-dane tuan guru, kalih dane-dane ustaz, saq pelungguh hadir jelo niki, hafizahumullahu ta'ala minad dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Tokoh agama, tokoh masyarakat, Pak Kades, araq hadir? Oh, naraq nggih. Pak Kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat, musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah, kami dari tamu undangan, keluarga, maupun para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin niki tiang kance pelungguh senamian kenyeket melinggih uleq kubur. Sehingga saat tiang pelungguh senamian melinggih uleq kubur, mari tiang pelungguh senamian pertama menengok pada diri tiang pelungguh senamian, ternyata ite masih irup. Ndeq ndaraq semeton saq wah mate leq kubur niki. Siq kedue, tiang pelungguh senamian sehat. Siq ketelu, alhamdulillah, mauq teicanin kesempatan atau inaq tiang pelungguh senamian, inaq lihin ke tempat peristirahatannya yang terakhir. Dari itu, agar acara ini barokah, pelungguh yang hadir barokah, mari kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngingetan koleq keluarge tiang saq araq eleq bengken. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasaltani, due macem. Napi saq due macem niki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yabghaduhuma ibnu Adam. Saq due macem ni selapuq dengan bengken meriq. Selapuq dengan bengken takut. Napi niki? Yang pertama, al-maut, mate. Silaq, jamaah bengken araq ndeq takut mate? Daftaran diriq de silaq. Yang kedua, napi jamaah? Yang kedua adalah qillatul mal, takut kurang harte. Takut ndeq naraq senine, takut montor kurang, takut gabah kurang, takut kepeng kurang. Nah, ini penyakit tiang pelungguh senamian, takut kepada dua macam. Pertama mati, yang kedua kurang harta. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq berembe-rembe entan miaq takut mate, wajib miaq teboyaq isiq mate. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memanik, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Berembe pun yaq tan takut eleq mate, inget-inget mate yaq boyaq tiang pelungguh senamian. Kenyeket tokol mate, kenyeket ngais mate, kenyeket tindoq mate, lueq dengan kenyeket jalan-jalan mate. Nah, lamun bau jaq kenyeket zikir mate. Ini yang tiang pelungguh senamian coba dalam kehidupan niki. Musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah. Sehingga dalam hal kematian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Eh, jamaah bengken, kafa bil mauti wa'iza, cukup mate jari jurun pelungguh dah. Cukup mate jari pelajaran tiang pelungguh senamian. Hari ini pelungguh senamian masih tao ngeleleq, bareh wallahu alam masih tao atau ndeq. Hari ini pelungguh senamian masih tao bejoraq, lemaq hari tiang pelungguh senamian masih tao bejoraq atau ndeq. Hari ini pelungguh senamian masih sehat, besok pagi pelungguh senamian masih sehat atau tidak, wallahu alam." Sehingga hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu cara tiang pelungguh senamian menyikapi daripada kematian, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, aksiru zikrul maut, lueq-lueq inget mate. Siq kedue, wa ahsanuhum isti'dadan, denim enget mate mempesolah amal. Dini saq repot, enggaq mem kowor sayu, enggaq mem kowor beras, enggaq mem kowor kepeng. Sementara sangu tiang pelinggih senamian menghadap kepada Allah di muah bayu runguq. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari tiang pelinggih senamian sadar hari ini bahwa pertama kita semua akan mati. Yang kedua, saat ini tiang pelinggih senamian sudah beranjak kepada tanda-tanda kematian. Salah satu tanda-tanda kematian adalah tiang pelinggih senamian mangkin wah toaq. Pelinggih senamian sadar hari ini wah toaq, jamaah. Enggaq-enggaqne mangkin yaq bepikiran, tiang pelinggih senamian wah toaq jelo niki. Sehingga dengan saq ndeq wah tobat, silaq tobat. Saq ndeq girang sembahyang, silaq sembahyang. Karena jamaah, laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selung-selung ngeleleq, selung-selung nangis. Tecingakin siq Sayyidina Umar. Napi basen beketuan Sayyidina Umar, "Rasulullah, ye kembe jaq ampun selung-selung nangis? Ye kembe jaq ampun selung-selung ngeleleq?" Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ampoq ngeleleq, baruq Jibril wah dateng juk aku." Ape basen Jibril baraq? "Ya Muhammad, baraq Muhammad." Baraq, ye basen Jibril niki. Menengan dia, Pak, menengan. Ndeqman panas nerake niki, silaq menenganan bae. Tepekan sampi dia bejelut silaq niki nggih. Tepekan sampi dia bejelut silaq niki nggih. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibril wah dateng baruq Umar. Napi basen Jibril? Ye ampoq ngeleleq meni nin Jibril. Ape basen Jibril? "Ya Muhammad, innallah yastahyi an yu'azziba ahadan qad syaba fil Islam." Allah no, ye lilo malu yaq siksaq dengan saq jangken toaq rambok beragame Islam. Makanya pelinggih senamian saq rambok-rambok nikah semir. Karena lemaq ye yaq jari tande, lemaq demen teketuan siq malaikat. Lah, nanem nitu ketuan jangke rambok kanti. Nah, silaq niki dendeq bae semir bulung, silaq niki nggih. Sai-sai toaq rambok mate beragame Islam, ndeq yaq tesiksaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Allah lilo malu yaq siksaq manusie saq jangken toaq rambok beragame Islam. Laguq ape siq nangis Rasulullah? Meni ampoq nangis Umar, meni basen malaikat Jibril. Ape basen malaikat Jibril? "Kaifa la yastahyi qad syaba fil Islam an ya'siyallahu ta'ala." Laguq leq dengan leq bakan, leq dengan leq bengken, jangken toaq rambok beragame Islam, ndeq naraq lilo ndeq sembahyang. Ndeq naraq lilo maksiat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya silaq mangkin, enggaq-enggaq nian serminan. Eh, coba mekesene sekali silaq. Ternyate wah rambok, ndeq wah tobat. Ternyate wah rambok, ndeq wah lalo ngaji. Ternyate wah rambok, ndeq wah lalo sembahyang. Sehingga mangkin hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadang orang bangga, "Oh, aku wah beragame Islam, wajib kade masuk surga." Oh, lemaq sembahyang saya be, menoq. Lemaq lalo ngaji saya be, menoq. Sehingga mangkin silaq tiang harapkan kepada pelinggih senamian, kafa bil mauti wa'iza, cukup kematian inaq lihi jari pelajaran tiang pelinggih senamian. Apa pelajarannya? Oh, gamaq anak ke kuah toaq, ndeq kasemeng ndeq lalo berjamaah. Oh, gamaq anak ke kuah toaq, ndeq semeng ndeq lalo sembahyang. Oh, gamaq anak ndeq kasemeng ndeq lalo ngaji. Lamun mandeq peririk diri milik mangkin, piran malik jamaah. Karena besok pagi tidak ada harapan lagi tiang pelinggih senamian untuk hidup bersama tiang pelinggih senamian. Musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah. Sehingga dakwah ada tiga amalan yang tiang titip pada pelungguh senamian, mumpung masih hidup diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, hafizu ala salawatil khamis. Pelihara sembahyang saq lime waktu niki. Dendeq bae ndeq gawe dalam keadaan apapun tiang pelinggih senamian. Kemeken dendeq ndeq sembahyang. Berembe keliq dengan belanje dendeq ndeq sembahyang. Kenyeken sakit dendeq sembahyang. Karena hanya dengan solat ini tiang pelinggih senamian sebagai benteng untuk menyelamatkan pelungguh senamian daripada siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan jamaah, tiang pelinggih senamian, sai ndeq sadu leq siksa kubur. Baruq terpal doang peleng, selapuq pelungguh senamian ya Allah terkejut. Baruq terpal doang peleng, selapuq peleng. Aneh, ini teri, ini teri. Berembe umaq tegitik siq malaikat silaq niki. Ini pelajaran bagi tiang, baru sedikit saja diberikan peringatan oleh Allah bagaimana takutnya tiang pelinggih senamian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, tiang pelinggih senamian, kasiru zikrullah, banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga mangkin tiang pelinggih senamian, enggaq-enggaq nyaq bau ato memedait kance Neneq zikir. Enggaq-enggaq nyaq bau ato meleq dunie sampai akhirat, hanya zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga dalam penutup zikir pelungguh menyatakan, "Kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'asu insya Allah taala minal aminin." Lamun kenyeken irup, ie kancen zikir. Kenyeken mate, ie kancen zikir. Kenyeken tebangkitan, ie kancen zikir. Insya Allah taala minal aminin. Insya Allah ya jari dengan aman, jamaah. Makanya orang-orang yang tidak pernah berzikir kepada Allah, jangan harap dia meninggal dunia secara baik. Karena hanya dengan zikir kepada Allah ini penyambung pelungguh senamian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang tunas kepada pelungguh senamian, berbaik kepada seluruh keluarga kita. Sai saq ndeq bekewaq, silaq bekewaq. Sai saq girang sebengan batur, silaq engkah sebengan batur. Sai saq girang telu nate leq batur, engkah telu nate leq batur, laun mate. Karena ingat-ingat, ada enam pertanyaan Mungkar dan Nakir. Lima hubungan kepada Allah, satu hubungan kepada manusia. Napi niki? Wa man ikhwanuka, sai semeton. Enggaq nulung sai semeton, ndeq bekewaq kance Pak Kades tegitik. Ndeq bekewaq kance tuaq tegitik, niki silaq. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah memerintahkan kepada kita di dalam Al-Quran, jamaah. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, pelungguh senamian akan senantiasa diberikan hina oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa bihablin minallah wa bihablin minannas, kecuali memperbaiki hubungan kepada Allah dan memperbaiki hubungan kepada manusia. Kance keluarge tiang pelinggih senamian, silaq solah-solah, sembah juk Allah, silaq solah-solah. Dendeq saq sembahyang ndang pacu laguq selapuq kance bekemeriqan. Bekemeriqan kance manusie doang solah, laguq demoh sembahyang juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minannas. Embe-embe yaq taoq gelisah, hina, eleq peken hina, eleq bale hina, eleq gubuk hina, ndeq naraq kance bekeaq, illa bihablin minallah wa bihablin minannas, kecuali pelungguh memperbaiki hubungan kepada Allah dan memperbaiki hubungan kepada manusia. Karena lueq dengan, kenyeken saq mate doang tentu dengan maap, jekin saq irup jaq dinuah lalo endeng maap. Mun saq mele, maapan nggih, ndeq, uni miwang kembeq diriqin silaq jamaah. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa kesimpulan daripada takziah niki, bahwa hari ini perbaiki hubungan kepada Allah, pesolah kance manusie saq kance irup leq dunie niki. Baraq mbe-mbe saq tiang nyampaikan, timaq magaye, sahabat meleq leq Cine, sahabat meleq leq Malaysia, lamun mate tetep dengan bengken doang yaq tukaq. Sehingga solah-solah silaq nggih, sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah. Akhirnya, dawek, mumpung masih hidup, silaq gamaq, dendeq-ndeq ibadah juk Allah. Siq kedue, dendeq zikir, dendeq-ndeq zikir juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq ketelu, kade saq solah kance manusie, solah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah. Akhirnya, atas nama keluarga, Rasulullah mengajarkan, "Lam yaskurullah liman lam yaskurin nas." Ndeqman besyukur juk Neneq, lamun ndeqman tao berterima kasih juk manusie. Sehingga mangkin atas nama keluarga kami mengucapkan terima kasih atas doa Bapak Ibu, terima kasih atas sumbangan Bapak Ibu, wabil khusus kepada Ahinal Mukarram yang telah membacakan tadi talqin kepada ibu tiang, Ibu Lihi. Mudah-mudahan pembacaan talqin tadi menuntun beliau untuk senantiasa diberikan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musayyi'in, musayyi'at, pengantar jenazah rahimakumullah. Yang kedua, beliau adalah manusia biasa. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan." Manusie ni gudang salaq, gudang lupaq. Ye pun ndeq kanggo sombong leq dunie ni, demen tajari ustaz terus angkat toaq. Paran diriq paling kenaq, demen tajari kadus, terus paran diriq paling kenaq. Tidak. Selama kita manusia, tetap mahallul khata'i wan nisyan, tempat segala lupa, tempat segala salah. Baraq lamun care bodak jamaah, searan irup niki, lampaq lamun temeriq, kadang-kadang saran temeriq wasilah. Ngeleleq temeriq, lampaq temeriq, bemotor temeriq, lamun wah mulai temeriq. Sehingga mungkin araq temeriq leq beliau dan tidak sempat minta maaf kepada pelungguh senamian. Melalui kesempatan niki, ya, tiang tunasan maaf dan kita sama-sama maafkan. Maafkan, nggih. Maafkan, nggih. Alhamdulillah. Masalah utang, silaq, agama mengajarkan kita hiwalahkan. Kita pindahkan kepada keluarga yang masih hidup agar almarhumah cukup berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang meninggal dunia hanya butuh doa. Wangkan butuh nasi, wangkan butuh kepeng. Dia hanya butuh tiga, doa, bacaan Al-Quran, dan kedua adalah zikir yang kita niatkan kepada almarhumah. Karena mangkin lueq dengan sekediq-kediq zikir bid'ah, laguq kaken nasi jaq payu. Ndeq kanggo zikir, uni niki laguq demen tundang jaq nyembi manok. Allah, ndeq mele nyugulan aran niki silaq nggih. Mulai nanti malam silaq kami mengundang Bapak Ibu untuk kita hadir, untuk Bapak Ibu hadir memberikan zikir dan doa tilawatil Al-Quran. Kita niatkan kepada almarhumah Inaq Lihi, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita tinggalkan tempat ini, mari kita beristighfar tiga kali kepada Allah. Mudah-mudahan saq ndeq wah istighfar selama niki, uleq nirik kubur mulai istighfar. Saq kedue, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang tidak pernah ingat dengan Allah, ingat kepada Allah, rindu kepada Allah. Yang kedua, salawat kepada Nabi. Yang tidak pernah baca salawat kepada Nabi, mudah-mudahan melalui hari ini mau membaca salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terakhir, mudah-mudahan dengan kehadiran kita, almarhumah Inaq Lihi diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Dan mudah-mudahan keluarga kita yang ada di kuburan ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Dan mudah-mudahan tiang pelungguh senamian saq hadir betukaq jelo niki kadu saq teicanin panjang umur barokah, kesehatan barokah, rezeki barokah, piran pun mati tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Lana laha wa lahumul Fatihah. Nggih jamaah, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.